Musiał w przyszłości zaznać wiele złego od królów. Kto tam? Kilkor. Czego chcesz? Rady. Zostań pustynnikiem. Byłby stary może wtedy, a ja jestem młody i bogaty. Chciałbym się ożenić. Pora się stać. Lat 20 z góry żyje. Zostaję. Jest się cudzy nie mogę, ale nie dziewczę nie rozkurzyć. Przypomnij sobie najpiękniejsze dziecko, jakie widziałeś, gdy żyłeś jeszcze wśród ludzi. Piękno i dobroć. Tego szukam. Mówią, że królewne są najpiękniejsze. Nie ma. Lud to wezmę. Że raz będzie mi podoba, że może. Córki do ojca, od matek są. Jak w jednym nie jest swojego wezmę. O Boże, pierdolę. Nie przeklinaj. Młody, przeklinaj ze mną. I klątwy bardzo. To Boże, doznam. Tu mory i wody. I też jesteś bez pani od pani. I ty się czemu razy zginęły. Żyłem w tym życiu. Nie wiem, co ci trzeba. Na co dokonać, bo się zapytuje. Różyczki moje, czy złote kisie, aniołki moje, wszystkie moje dzieci. Kim jesteś, starczem? Ja, tylko proszę. Królu. Pożmy żebraki, rozezmy. Wyrwają ludzi, lecę do Gniezna. Obalić księcia, pomszę ciebie. Młodzieńcze, rozwagi. Kraj jest okropne bezprawie. Popyt morderca niewinnych dzieci. Nikomu nie zrządzi tu młodym cerze. Nic się stanie, co ta się powinna. Dokonam przewrotu. O mężu, ty jesteś zobacz, co wam powiem. Króla Lecha ludzi uszczęśliwi. Teraz wysyłamy głody, klęski, choroby sobie Boża ręka. To kara boska za twoją krzywdę. Nie, dziewczyny. To kara również za moje grzechy. To znaczy? O czym mówisz? Oto ja, wygnany, by pozbawię koronę. Korona mojego brata jest fałszywa. Relikwie tą świętą niosą teraz są króle. Wróć ją, wróć przysięgę tobie, a najpierw... Co chcesz powiedzieć? Zanim wyruszę na wojnę, by obała się rana. Poradź się z tym starcie, ożenić się już, żeby nic stary nie wyjdę z jego tradycji. Spytaj się księżniczki, nie tędy droga. Nie pierwszy wiejski chat na przykład był. Spotkasz tylko z pełną twarzą i wielkim sercem. Z prostą dziewczynością, jeśli panią wolą, ale komuś się już spojrzał. Dobrze, dobrze, rady. Prowadź się skórko, po najbliższą strzechę. Nasza królowa? Spij jeszcze w gokre. I bądź sosnowa, i bądź wiosenna nie obudziła królowej naszej. I bądź taka miła wiosna, wiosna. Wiosna znowu zbudzi się jędza i będzie nas do pracy zaprzęgać. A to wkładać jaja motyli do pustych żołędzi, a to pomagać mrówkom budować stolice i drogi. Im umiatać, bo z tego sobie nie poradzą. A to majowym krówkom rozwiązywać pancerze, żeby mogły latać. Już to pani stroce ciągle trąbić do ucha naukę nie kradnij. Albo wróblowi, że pięknie świergoca, aby ciągle świergotą wypiśniaczą chatą. Bo też ty jesteś leniwy, chłopie. Ach, patrz na słońca prury. Wytryska złoty go plan. Jak powiewny dziś ajem, lekko wiatrem kołysany. Jak łabędź, kiedy rozwinie uśnieżony zawiec ten. Kołysze się, waha, płynie. I patrz, patrz, lekka Egipta skoczyła z wody jak rycha. Że nie za budek, tylko bierze się za białe rączki.
a stopą powali przez rok brylantowe listy skrzesza. Ach, czarownik! Janek na głowie, czy to kwiaty, czy coś powiedzieć? O nie, to na głosach wróżki, uśpione leżą jak skórki. Tak powiązane za nóżki, kiedyś w jesienny poranek wpadły na dno rzeczułki. Rzeczułka rzuciła Janek, Janek czarny jak te pany na złote włosy koblane. Radzę ci, uciekajmy, mój iskierko kochany. Wiedźma gotowa zaraz nową pracę zadać. Goplano, goplano, goplano. Nadwijmy ruszą i kupę lecią mój Janek. Już się zaczną pracę. Czy to jeszcze rano? Pierwsza wiosny godzina. A, gdzież mój kochanek? Co mi rozkażesz, królowo? Zalepię mi po jaką pracę, winąć skręczy kolorową, albo budować pałace, powojami wiązać dawno, opierać za tym machy na klunach martwi bloków lazurowych? Nie. Nie? Skierko miły, ja się kocham. Czy w róży bezsieniowej, czy w kalinie, w czterolistnej koniczynie? Ja się kocham w człowieku. Ach, to ludzkie czary. Zimą spałam jak zawsze w mojej komnacie na moim kryształowym morzu. Rybacy boli przomkę na lodzie. Nagle okropny krzyk przomkę człowiek pada na moje upadłoże. Tak pięknie się wdał, ach, tak, że chciałam zatrzymać go na wieki. Wtem zaczął konać, w ten czas tak musiałam go wypuścić. Moje serce rozerwał krzyk rybaków, którzy wtali w ten czas wyjażdżał. Ach, wiosna, muszę go odnaleźć. Ktoś idzie tutaj razem. Tą, mój miły skierko, bądź niewidoczny. A, cóż to za pan? Ma twarz, taki żołądek, ale coś nie wyszklane. Są ludzie, co psują coś do takiej osoby. Ja widzę, co za dziwne stworzenie w mojej galerety. Któż jesteś? Ja pośmiertne dzieło pana organisty. Cóż cię za anioł łoka w tym lesie? Ha? Co za ciekawość w tym niebieskim trawku. Proszę cię, panie grabiec. Panie grabku. Słowa jego wonny przynosi wiatr do mojego ucha. O, lubię, ja cię kocham. Cóż pan będzie ducha? Obce słowo zaczyna. Prawdzie to nie dziwne. Ilekroć przez wieś idę, to serca jak śliny spadają pod moje nogi. Wołają dziewczyny. Panie grabku, grabiączko, nie grabić pamięta, że to grabię się, no to my grabię grabić. A to znaczy, że dałoby się za mnie zabić. Czy mnie kochasz, mój miły? Trzaskasz tak, jak dajcie za stój. Pocałowanie to się wreszcie stydzie. Raz pocałowana będę twoją na wieki i ty mój na wieki. Pocałunek bliski, a ty mój daleki. O mój luby. Fu, pocałowałam mnie pachnącą różą. Fu, nie smaczną. Ty smutny? Ty nie ma! Och, my ze sobą będziemy szczęśliwi. Będziemy, dzisiaj wieczorem nie przyjedzie oczek. Czemu? Bo nie będę jak wściekły. Mojemu kochankowi będę rwać poziomki, maliny. Choć ja nie lubię malin. Ty mój kochanek, ty musisz lubić kwiaty. Więc przyjdź co wieczorem. A to czego nadto? To za nudna zmora. Nie przyjdę przez nim. Dlaczego? Na borem, tak, na dziewczyna. Czeka na grafka wieczorem. Dziewczyna? Tak, dziewczyna. Czy piękna dziewczyna? Co pani do tego? Zwie się Baladyna. Siostra Aliny? Córka wdowy, ale ona złe ma serce. Coś ma panu widzę, coś trochę szalone. Nie wierzę w sądy. Słońce zagaśnie. Jeśli idzie kto wyjdzie, kochanku. Ty się z moim wieśniem, błagam cię, zaklinam. Przyjmij się, nie chodź tam wieczorem, przyjmij się, nie chodź tam ja karzę. A któż ty jesteś, co karzesz? Królowa pali go plana. Ej, nogi, Jezus Maria, a tą popadł biedę, szatona, że ona chce być moją żoną. Słońce zagaśnie, niechaj gwiazdy toną w bezdroże niebo. Co mi po słońcu, po gwiazdach, skierko, kochliku! Czy słyszałeś, skierko, moją rozmowę z kochankiem? Nie, tak. Ciekawe, szczere, moja słowa. Dziewo, bo ciągnie się z gwiazdą. A wstydź się, kochliku, patrz coś ty na to, wszystkich piołom w trawniku. Pozwól mi, pani, niech gwiazdoby siedzie za taki wianek. Ej, ja cię urzekę. Chopło, polecisz za moim kochankiem. Będziesz szedł przed nim, za nim, przy nim, jak skoczy na ognik. Prowadź go na manowce do przydańki i trafi do domu Baladyny. Będę go bez końca pomagał i zadowolić. Coś tym ludzkiego miłe? Leć na mały mostek, gdzie mogi łasem odbudzić stracha. Ukryj się w wodzy za mostek. Za godzinę przez ten mostek będzie jechał pan bogaty, ustrojony w złote szaty. Do domu dziewcząt wyprowadź. Dziewczyna będzie żoną, nim dwa razy księżyc zaśnie. Nie
jutro rano na projekt zanim pójdziemy. Moje dzieci odpuścić sobie na ścianę. Nie, nie, nie. Jutro odpoczywa matka. A my z siostrzyczką idziemy na żniwo. Co aż robi twoją babkę siłą? Obiedna matka. Dobre moje córki. Z wami to na pewno pożyzna miła, a kto posilnie, tak Boga nie straci. Zawsze ja myślę, że wam Bóg zapłaci bogatym mężem. A kto wie, może już o was słychać na królewskim dworze. A my tu już nie wiem, aż tu nagle spory, jak ich królewic, a mi koniuszy zajeżdża karetki. Daj mi za żonę jedną z córek. Panie, weź paladyny, piękna jak dziewanna. My się także nie dostaniemy coś dla męża, ale starsza panna prędzej powinna zostać panną młody. A gdzie mój grzebień podziałaś, Alino? Co ty tam słuchasz, jak się matce masz? Wiesz, balladyną, że to i na twarzy. Kiedyś nie głośno, kiedyś uśmiech. Dobrze ty mówisz, a ta taka licha mi się masz, wie co? Ach! Słychać jakiś terkot na rozwodu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia. 5 koni, złota kareta, a kto to? Jedzie aleją, a jak pięknie złoto między drzewami błyska. Ha! Mój Boże, a co im się stało? Nagle wśród naszego mostu powóz stanął. Ruszyć nie może. Pewnie chcą konie napoić. A od właśnie, pan woi konie na drodze po prostu. Jeśli pić chcą, już słoneczko gaśnie, trzeba zapalić się z tego oczu. Ach, zaświeć lampę, co żywo. Gdzie jest grzebień? Cóż to? Ktoś puka, otwórz balladyno. Niech siostra otworzy. Pewnie otwórzcie, ktoś na chatę spuka. A ja się boję. Niech wszelki tu Boży Boga, by chwale ja odejmę chatę. O, jakie stroje złocisto bogate. Czy w imię Boga? Tak, z Boga imię. Proszę wybaczyć, ale nad swoim mostek ten nie ubiłem się za mną. Szukam schronienia. Proszę poza stołem, mój królewicu, siadać. Proszę siadać. Chata u Boga, raczyłeś powiadać, że powiedz. O, to nieszczęście. Dziewczęta, to moje córki jest bez królewicu. Dość. Daj panu mówić, matka. A to słyszałem dźwięki lutni. Czy to córki wasze grają? Przepraszam, nie królewicu. Może królewicę odpocząć trochę? Dziennicy z wasze są to pieśni, słyszą śpiewa. Czy panu się śni? To w chacie cicho. Ach, jakże mi wspomnienia zamku pustego. Tak, działa. Cóż to za zjawienie? Królewic w chacie na jakim osianie spać będzie? Z jakich kadzideł ta mąż się rozlała? To pewno wasze więzy tak pachną. Lecz my nie mamy więzi. Na pewno połówki. Ja tu zostanę. Słuchajcie, matko, na świat wyjechałem szukać żony. Dalej nie jadą, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. Ogdym dwa trony, czy raczej do serca. Lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę. A Bóg jedną pozwala wsiąść. Więc trzeba wybrać. Ja ciebie, panie, nie rozumiem. Proszę o rękę jedną z twoich córek. Może słyszałaś kiedyś o hrabnym Hitorze? Otóż kilku dni. Córka moja, ja tu nie mam córki, ale balladyna. Czy starsza? Tak jest, młodsza, ale tak jest jak pani. Moje smakowanie, czy mnie kochacie? Tak, ja ci nie powiem nie, ale nie śmiem też mówić tak, panie. To może ty zgadniesz, choć ja będę milczała. Zgadnij, rycerzu. A ty już miała? Obydwie kochają. Zapewne, że muszą kochać? Gdyby to dopiero, gdyby nie kochać rycerza. Co szczerze, mógłby wziąć za żonę królewny, piękny i śmiały. Serce mam jedno, a ciągnie do... Którą odrzucić? Której być małżonkiem? Obydwie kochają. Jeśli nie wybierzesz szlachetny panie, to musisz obiecać, że mnie do zamku twojego zabierzesz z matką i siostrą. Bo któż będzie matce gotować garnek? Kto ogień będzie zjedzać? A my nie mamy zrobić w jednej chatce, kiedy ja będę w pałacu poczwara. Byłabym poczwara, niegodną twojej ręki, ale piekło, żebym ja się matki kochanej wyżywał. Prócz matki i siostry wszystko ci poświęcę. Oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę. Matko, w lesie są maliny. Nie, idą w las dziewczyny, która więcej malin zbierze, ten za żonę pan wybierze. Oto niech rajkiem idą na dziewczyny. Każdy weźmie dwa jak czarne liny. Niechaj mali szukają po lesie. A która pierwsza są pełne świeżych malinek przyniesie, ten weźmie za żonę. Wybory na rada. Bądźcie zdrowe, narzeczone. O, moja siostra, wskaże to na niebie. Jeśli nie słońce, to gwiazdy odzielą. Jeśli nie będę panią kilkorową, to będę panią kilkorowej siostry. A tobie już dwa. Trzeba się wziąć ostro do tych malinek,
było, wiesz, że ja zawsze uprzedzam ciebie i mam pełne plany. Nie wiem, czy za mnie będę łaskawszy. Sam się złożył, czy tam twój kochany. Milcz! Ha! Siostrzyczko, ja wiem dlaczego. Mam nie wiedzieć. A co tam mi do tego? Nic, tylko mówię, że ja bym nie chciała żyć kochanka. Ani do ręce, ani do tyłu. Nie chcę rady. Od głupiej siostry! Ha! Zakraskał, Boże. Wyjdź do mnie, panie świeczko. O mój wielki Boże, co pan wiarą powie na te zdrady? Bo też ta siostra chce jest za kilkora. A ja widziałam jak taka ubora bab. Tylko naszą osi usłyszałam z tym ucałki. Przepraszam. O Chrystus, przyjdzie mamie. Blisko do twojego domostwa. Moje czarne psisko, nie wierzę tobie, bo mnie błąkasz, sadzę w błocie. Nie, mój czarny kocie. Chciałam cię pogłaskać ogień do drewna. Trzeba spać chcę. Ciekawy na to. Znalazłem dęba, przyjaciela. Chociażbyś mi raj pokazał, to nie porzucę dęba, co się cały chwieje. Wszedłem jeszcze do karczmy, ale nie mam siły. Dobranoc. Za głupie stworzenia ci ludzie. Ty się cały umazgał w czerwonej rudzie i śpi. Wciąż wstałam i zasnął. Które wszystko tam było kilkora? Obie. Szalona głowa. Przyjdą do nas szukać ogień, jak ci mówiłem. Porać mi, co zrobię? Spuść się na czarne baladyny serca. Zazdrość widziałem w maleńkiej iskierce więcej niż zazdrość. Cóż robił w nocy? Alina, włoskiej używając pomocy, zasnęła cicho, marząc o Malis. A baladyna zapaliła świecę i wyszła. Bo ktoś zaklaskał po ślubie. On? Tak. Ukazałam ci śledzić i przeszkodzić. Diabeł, ukazał przeszkodzi. Skierko zamknięte, jak możliwe. Biegnij później na jeziora, jak kota w łodzi. O pani, lepiej ty mnie zabij. Zabić nie mogę, lecz mogę ukarać. Pójdź, panie chochło, łódkę się starać. Więc on ją widział. On ją widział nocą. On widział wczoraj obok siebie. Przekleństwo! Niech te gwiazdy, co im świeciły, nigdy im nie zwodzą. Niech ten miesiąc ginie. Obudź się, kochanie. Idź do stawu, rybo, koczko, danie. Więc poznaj władzę koplany. Wyrośnij ziemię i wyrośnij z tej ziemi koro odziany. Rośnij wierzbo płacząca. Skarż się, gdy ptaszek trąca, gdzie strumy podmywa. Wierzba wyrosła strójka i piękniejsza niż był człowiek. Widzę dwie dziewczyny. Niosą na głowach czarne dzbanki. Skryjmy się. Ach, jak pełno mali, a jakie różowe, a na nich perły rosy kryształowe, usta kilkora, takie koralowe, jak te maliny, fiołeczki świeże, zdychajcie później, bo ja nie mam czasu zrywać fiołków, bo siostrzyczka zbierze z pan pełny mali i powróci z lasu i weźmie leczy, a ja z fiołeczkami zostawię pan, choćbyście były fiołeczki moje, z tymi różami, wolę maliny. Jak mało mali, a jakie czerwone, jak krew. W którą pójdę stronę? Nie wiem. A niebo jakie zapalone, jak krew. Dlaczego ty słońce wschodzisz krwawo? Noc wolę ciemną niż taki poranek. A gdzie siostra moja? Musiała na prawo pójść i napełnić malinami dzbanek. A ja chodzę wśród jagód, obłąkana jakąś rozpaczą i łzy gubiewną się. Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana, a gdzie ty? Aha, jaki śmiech waliny głosi. Pewnie dzbanek ma pełny. Cóż, siostro? Co? Czy masz pełny dzbanek? Nie. Bardzo dobra, cóż ty zrobiłaś? Nic. To źle rożyczka. Ja mam dzban pełny, nie jedno malinko. Miło, siostrzyczko moja, powiedz, dziś była. Wyłażą z twojego dzbanka maliny jak węże, aby mnie kąsać żągłami we mnie. A idź! Idź i bądź panią, siostro się zaprzeży jak wodo pługa! Wstydź się, siostro, proszę cię, nie bolej nad moim szczęściem. Co znaczy ten śmiech ochrony? Siostro, czy ty chora? Jeśli wielki doznajesz rozpaczy, to powiedz,
Ty kochasz Kilkora? Ty bardzo kochasz? Siostro, powiedz szczerze, bo widzisz szybko, są inne rycerze. Jak będę panią, to będę ci panią. Ty będziesz panią! Ty! Wojna wyna, cóż ty wiesz? Ten nóż. To na węża od malina. Siostro, jesteś blada, silna, kalinko moja. Co tobie? Co tobie? Czemu ty blada? Ach, jak to okropne. Przemów ten słucha. Ja kocham Kilkora, ach, nie dlatego, że to bogaty, że wielki rycerz. Pan możnego żona, że ma karetę złotą, złote szaty. Bo co jak rycerz bez? Miła, co tobie? A gdybym ja cię siostro zabiła? Siostro? Daj malinę. A kto daj siostro? Tyś poprosiła, pocałowała ostryczkami. Może bym dała? Spróbuj będę. Prosić? Inaczej żegna się z maliną. Co? Bo ty też widzisz siostrę, że ty malinę. To moje szczęście, pomóż mi kochanie. Moje sny złote myśli żywianek. I wszystko moje. Oddaj mi ten dzbanek! Bo? I cóż będzie? Bo? Nie masz mali, więc słuchaj, że mam dzbanek. Ciebież bo byliście. I tak jak ręce biegam, przez miedzę ubiegnę ciebie. Ty! A oczywiście, że ciebie się ścieżko właśnie do ciebie. Ty! O, nie zbliżyj się do mnie z takimi oczami. Nie wiem, ja się boję. Uwierz mi, ja się boję. Kładź się na ziemi! Kładź, mówię! A rycerz? Zniknął. Być nie może! Rycerz jak sen zniknął! Ale ja żyję. A Bóg daj byś umarła! Skoro bym krew oderła z mojej ręki, byłabym szczęśliwa! Bądź nią, szatanie! Twa siostra nieżywa! Wielki Boże! Ty co za widmo! Bądź spokojną, ja nie wyjawię twojej tajemnicy światu. A ty usłuchaj tajemnicy męko. Każda malina może cię zdradzić. Ta wierzba ci wdzia. Lękaj się!
więcej gąski białe. Któraż pierwsza będzie, czy Baladyna? Pewnie Baladyna. Wszak ona pierwsza w kościele i wszędzie pierwsza. Z organem piosenkę zaczyna, a Alina także pierwsza. Więc może Alina pierwsza wróci? Może Alina, mogę powiedzieć. Zaczynam się niepokoić. Na co Baladyna? Gdzie? O, nie widać. Patrz, panie, o tu jest łódka się, natomiast wylecieć kryje się pod sobą i cicho siedzi. Gdyby zaś Alina wracała z gaju, wysunęły by i kręciły się na biegu. Dlaczego już nędzą się ptaszki do młodszej córki? Cóż to zgadnie? Gdzie Baladyna? Ach, jakże ładnie jest z bańkiem. Dziewico, odej mi ten zbanek. Coś daj jakieś... Przygotuj się do ślubu, ja poksiędzę. Czemu śpiewasz? Chcesz dla lusterka ściskasz? Matko moja, kiedy ja nie wiem jak wyznać. Co, córko? Siła złego mam donieść. Cóż, córeczko? Bo też widzisz, Alina, ta siostra młoda, kochana, jakiej szkoda. Córko Alina? Bo też ją psułaś bez zmiany. I to jest twoja wina, że ona dziś... Mów, poskonam! Lecz chodźmy pomyślę, że Alinka ucieknie. Gdzie? Jak? Z kim? Boże, matki się wyrzekła? Chodził za nią jeden łokos, a ona po mnie siostry nie słuchała. Wyrodne dziecko, więc idziesz do piekła. Nie pomyślałaś na te stare oczy, że będą płakać? Dobrze, bo nie będą płakać po tobie. Mój Boże, i tak zasmucić! O, i tak zasmucić! Zasmucić matkę starą! O, tak starą, ale ona może wróci. Idą drużby. Jak oni grają smutnie i wesoło. Ty teraz skarbem moim daj, czy on nie pracuje. Co to? Jakaś plama, jak krew czerwona. Krew? Od maliny może. Daj zerknę. Nie chcę zejść. A może drańka? Przyniosę wodę. Plamo, krwawa! Znikaj! Muszą odwracaj czoła, wstydliwa dziewczyno, mąż na ciebie woła, młodziutka Kalino. Nie odwracaj czoła, wstydliwa dziewczyno, mąż na ciebie woła, młodziutka Kalino. Nie odwracaj czoła, wstydliwa dziewczyno, mąż na ciebie woła, młodziutka Kalino. Nie odwracaj czoła, wstydliwa dziewczyno, mąż na ciebie woła, młodziutka Kalino. Nie odwracaj czoła, wstydliwa dziewczyno, mąż na ciebie woła, młodziutka Kalino. Ja cię nie obronię, widzę oczom, ani poziom odkochanka. Tyle swe oczy, te oczy zielone, oszalałem. Gwiazdy chyba tym oczom dały cały nas. Dość! Starczy! Precz! Dość! I wynieście mi stąd te kosze! Młotką swą zaczęły kwitnąć białe róże z czerwonymi plamami. Pogardziłaś kwiatami, ty już nasze ja. Dawna się Macia? Dika. O, widzicie, jak diabły ludziom szczęścia noszą. Ta nędzarka, ta wdowa swoją wśród. Po tej karecie nas Jezus złotem obryzga. Oj, prawda, nie wygoszę. Nam się to wyślizga, co się drugim nie stało. A ja wam uwiadam, że są już kapustowa. Pamiętajcie, że nogą i... Już sama wyszliś moja pani, gdzie ją damy szkoły, bo byśmy tam mieli stąd. I nasz Stasiek mamy także jej winie w życie, więc jej nie zazdroszczę. Dali Bóg nie zazdroszczę. Pojadę odwiedzić staruszkę. I bardzo ty nie miło będzie widzieć dróżkę. Pojadę z tobą, matko. Jak chcesz, moje dziecię, to najbierze róż po mnie było ratu w życie. Na wiany będę dali. Nie jedź, kobieto. Wyjaśnij się z ich chaty i swoją powadkę. A ja wam mówiłam, że oni z biednych chłopów szydzą. Dajcie mi się wyspać. Taka panna młoda to za zielonosa. Widzieliście wczoraj? Staszkę czarną na czole miała zamiast wianka. Wszystko by się odróżnić. Twarz nie był upiora, a uśmiech każdy. Nim słońce to grzeje, jedźmy dziewczyno. Wozem po zamku kilka. I poszedł do jeziora z odpadki. Niełatwo jest to sobie upadać. No bo i zdrowy skarbi. Gdzieś to bywał? Czemu taki ponury? Co? Gdziemy bywał? I co coś robił? Rosłem. Co ty powiadasz? Rosłem. On był osłem! Grabiec był osłem! Milcz, przeklęty tłumie! Bo mi się zdaje, że liściami szumie. Co tam robisz?
powiedz mi, starcze, czy to można w lesie dokądkolwiek wierzbie być wierzbą? Wierzbą może zostać wierzby, ale w żabinie to nie. A ja byłem wierzbą. A jednak, co z was? A byłeś w karczmie? Przód, nie wprawdzie byłem, to byłem wierzbą. A co jest u nas w ogóle? Nawet nie wiem, a to przecież wesele było. A żoneczka złocistej smyknęła kolesie. Że się gra w rozwiązku czarownicy. Chodź, przyjdź do karczmy, zgrzeluj końce, co wszystko opowiem. A więc mam wszystko. Mam wszystko, mam szczęście. Ogromne wszak. Tylu ludzi większych się nad mój dopuścili grzech. I żyją. Chodź. Mam młode żony, jak ci lubi moje zamki. Spokojnie. Myślę, że zbrojnie czekają przed bramą. Grabią? Dlaczego tak rano i zbrojnie? Kochani moi, odjeżdżam. Gdzie? Przysięgłem nie zdradzić drogi do bramy. Marzu, dlaczego jedziesz? Ja ciebie nie puszczę. Czyś przysiągł komu? Do sobie. A więc ty na długo chcesz zaniechać żony? No, zatrzymij mnie. A czyś ty kiedy liczył, ile dni godzin? A ile chwil w godzinach? W skarcu masz pieniążki. Baw się. Zanim wyruszą, daj mi ucałować czoło. Żona nie lubi tej książki. Rozwiąż się. Mężu ślubu czynimy. Ślub po siostrze, tak, lecz gdy poproszę, proszę, żonę, nie chcę widzieć tej książki. Chamy na koń. Pani, hrabia zaklinała, byś mu przez okno posłała uśmiech. Mężowie żegnali żoną śmiechami, sami żeby za pomocą. Ojej! Ktoś ty rycerzu? Dowódca walki są. Nagrodzę ci hojnie i czujność i wielkość. Jak się nazywasz? Pan Kostry. Nie z dachu? Nie ma tych książąt, proszę. Wygnany? Sługowcą kraju. Niech to nie będzie moim potępieniem. Także obca. Co? Ty jesteś zdrajcą. Jak ja się prędko poznałam spojrzeniem z tym cudzoziemcem. Córko droga, co tu się stało? Królewic odjechał? Co z tego? Nazajutrz po sobie za niego żoneczki młodej. Czyś go zagniewała? Różaniec może tej matki. Czy ty chcesz włożyć kaganiec na usta matce? Jakaś tam popis tym szorowym krzykach. Hardy, bo puścił się za chwilę. A kupinka sardy nie z tego wozu. Wyszła do żony. To moja kuła, jakie tam nowiny? Odprawić ten wóz. Dlaczego? Matko, czy ci się zamek sprzykrzył? A dobra droga, możesz odjechać z tą starą. Co? Klatko w tym drabiniastym wozem? A na Boga, córko, co mówisz? O nie, matko, żarty. Każ wóz ten wyprawić. Wyprawcie, powiedzcie, że śpię. A jeśli uwarty wóz nie odjedzie? Rozumiecie, warty czuwają w zamku. Niechaj nas kochają z daleka, prawda? Matko, tobie starej kobiecie lepiej nie wychodzić z ciepłej komnaty. Ach, mówiło też samo jak w grobie siedzieć. Czy ty chcesz zagrodzić zamek na tyłu? Nie, nie. A ta plama na twoim czole, czy boli ciebie? Pokaż. Dobrze, matko. Idź teraz do siebie na wieżę. Tam ci jeść dadzą i pić przyniosą. I pić jak ktoś... Idź już, matko. Zapomnikasz mi iść przynieść. Nie zapomnij. Piekło. Mieszam się. Bledne. Ja się kiedyś zdradzę. Przed matką. Przed mężem się zdradzę. Twoje kazałem suto odnieść do głowy. Dziś na dwór zamkowy zajął śliczny pana i rycerza, wasale swoje. Trzeba zamknąć wieżę, gdzie mieszka moja mamka. Ona chora, snu potrzebuje. Jak to? Ta potwora poiła mlekiem twoje usta śliczne? Nie. Mój rycerzu, złote masz usta. Ty diamentowe serce. Na dzień jest jakiś prostak zierać tutaj. Chciał, że zwie się grabiec. Kazałem go psami poszczuć. Chodźmy do skarbnicy. Zaczerpnąć nieco złota, aby móc godnie gości przyjmować. Poniosę pochodnie. Hop, hop! Pustelnika szukam! Kto tu? Pani z pobliskiego zamku. Czego żyje? Słyszałam starcze, że rany leczysz. Zrobiłeś, że leczysz. Pokaż, że on jest. Starcze.
lekarz nie widzę. Na czole coś. Jaka są to wyrzucone? Żadna! Czerwona malina z plamieniami czoła. Wczoraj? Wczoraj! Daj mi się powierzać do serca. Biada ci, biada. Starcie! Ty siostry zbiła. Przynieś mi to serce. Na nic nie mogę. Tak sranie od tego dokonałam. Starcie, biada tobie! Co? Ty mi grozisz? Chcesz? Siostry się umarło, obudzą. Obudzisz? Siostra, ja siostry zbiła. Siostra wstanie i pijamy w mnie. Wiesz? A gdybym miała trzy wybladłe twarze, na każdej znak tak okrutny, nie chciałabym! Milcz, Brunetko. Teraz my znamy odobowiście sobie. Poleciał głupi jak grona. O, to starsza korona. Niech jak na posłach go pewnie zastąpi dzień. Nasza królowa jest w kroku. Trzeba... Tęczowa, kwiatowa, wodnista, pady... Tęczowa, kwiatowa, panienką. Wodnista bardzo. No to dla mnie wiele zawiera. Nic się nie układa. Kwiaty w jedną. Ptaszki ktoś zabija. Drzewo ktoś dromą do paru. Mi ukochany chce odejść. Też nigdzie nie wejdzie. Obito mi pracując z rąkiem. Uszedłeś za nią? Mój miły żonaj, czego chcesz? Ludzkie pragnienia są dziwne, ale spełnia każde. Czego zechce? Czego tylko zapragniesz. To ja chciałbym być królem. Sięgnęła ręka do głowy, to poczuła koronę. Cudy! Czy nosisz prawdziwą koronę popielów? Widzę, że najwyraźniej ma takie ma taką samą funkcję co czapka. Kryje uszy. A to? Berło twoje. No to jak berło, to jeszcze sobie umyję jabłko. Jabłko? No, teraz jest jak to jest. A czym ja błagam? Wszystko, co na tej ziemi moją władzę czuję. Kwiaty, drzewa, rosy. Każdy obiad tu swoim. Trzeba zaraz nałożyć podatek. Dostałem ci skierkę do kuchni. Do wieczora. Aż mnie żyje, że ta... że ta mglista... to sobie poszło. Ej, ty. Ty będziesz mistrzem, bo odbudzi. A ty za to płatnem. Mistrza, gdzie mój pomysł? Cztery konie piękne i plus mefistoforowe na ciebie czeka. Tylko na tym goblanie. Dlaczego? Bo ona nie chce pożyczać z piekła. Szalona, szalona! Gdzie król jedzie? Na ucztę ślubną do Kilkora. Zdrowia z tego króla. Podziękuję, mistrze. Król dziękuję. Właśnie, Kasz, niech pieczomistrze przyniosą nowe danie. Już kuchta zamkowy nie ma nic na półmisek. Widziałam dwa pawia chodzące na folwarku. Wziąłeś się i upiec. Ja poczekam. Moment to dla mnie, że gość tak dostojny raczył nawiedzić mój zamek i stoły. Proszę, pijcie, panowie. A ty, chłopcze, siedź spokojnie. Na Boga patrzą. Odgadam. Zginiemy.
Proszę wynaleźć wesołą rozmowę. Mój moherba, ja mam dwie trzaski. Antygrafinika? Pani, wszak byłaś księżniczką mojej prowizjonki. Miała pani aż taki groszy? Ja? O, wspomnienie. To wuj nielitościwy wygnał mnie z państwa. Zagrabił dzielnicę, wymordował rodzinę, a matkę mu, panie, zamurowano w pałacu Tramuzy. Biedna starzyna. Ale ja was nudzę opowiadaniem tego, co mnie boli. Proszę pić, bądźmy weseli. Stój, matko. Puszczajcie. Co ja się skryję? Panie, pięknie, moi rycerze. Córko, to się nie godzi, zapomnieć o mnie. Co się babie roi? Co to za stara kobieta? Córko, wy się bawicie, a nie zamknięto jeźnie przy panu, chodzi, to się zapomnieć o matce starej? Co to się znaczy? To jakaś szalona! Wziąć ją, więc Bogiem, mój król, do błąkana. Powiedz, matko, do twojej matki, nie nazywaj stara. Wziąć ją! Wyprowadzić! Jaka to chłopska maszka? Dajcie jej właśnie. Trzeba ją z nami posadzić ze stołu. To mi pan dobry. Widzicie? Dajcie łapkę, nie posiądę. Wybaczcie, panowie, że ja w łapanie tylko nie przyspałam mi szaty. Piekło, jak to słyszę o tą żebraczkę wściekłą? Ja ciebie nie znam. O święci anieli, ty nie znasz matki twojej? No panowie, powiedzcie, czy wy ją znacie? Co to za wiedźma? Ty jędzo, okrutnicu córko, to ja ciebie nie znam. Każ niech ją za wrota przepędzą. Szczeka za głośno. Chleba kawał dajcie! Podajcie ten chleb za dławię. Czemu milczycie? Bawmy się! Słyszę tępy. Przybył grafa koniec. Niech wejdzie! Jakie odmierzę nowinę? Ja już pozdrawiam. A kiedy z powrotem? Dużo po bliskim zaskoczyła lesie. Do drugiej nocy pan Gwiazd pożyśnił do panowi Kępy. Pobił popiela, odciął mu głowę w nocach nieznak. Lud uczcił go po głowie proszkami. Król tylko nie żyje. Kilgor królem! Racz końca wysłuchać. Lud włożył go panem, tylko że nie jest godzin być państwem, a jego żona. I będzie matką królem. Prosta pręta zrobić. To kłamstwo! Niegodne kłamstwo! Dalej Kilgor tak rzecz wprowadzi. Ogłości po kraju bez królewie, a kto się na zamku pokaże, gdyż nie on był prawdziwą ochroną popielów, tego, którym opieszcie. Czemu ci ludzie patrzą na mnie jak gawrony? Pękają wszyscy przed tym koronowanym. O królem. Ja? Królem? Gdybym nie był pijany, upiłbym się z radości. Słyszysz, jak się burza wścieka? Dzwonią deszczowe ręce. A ja, w tej burzy okropnej, słyszę głosy płaczące. To krzyknący wzdrożny. Nie, to są jakieś inne głosy. Jęk ze świata umarłych. Lej mi wina. Wszystko tak się splata, że chyba się powiesić. Teraz po obiedzie trzeba myśleć na samą zabawę. Grafini mleje. Wróćcie do kolego Blado. Ona została jeszcze do takiej noczyma. Nie! Ja żywa! Co ze mną było? Jak ja okropnymi snami przerażona. Słuchaj, czy weś nie gadałam? Nie. Bogu dzięki. Ale gdy ja spałam, wyście musieli rozmawiać głośno o czym okropnym. Przepraszam i bardzo się wstydzę, że byłem zasnął. Zabój pana zdrowie. Niech ktoś ma nie przyniesie. Straszne zachcenie. Czułam cię dawno w powietrzu. A teraz widzę, jak błyszczą oczy twoje. Nie, ja się nie lękam, wiedz. Ale ty nie zbliżaj się do mnie. Umieram! Wody, hej, wody! Ach,
Nie mogłam spać. Nóż leżał przy mnie. Wzięłam. Baladzyno. Wstyd. Gdyby cię kto zobaczył w koszuli z nożem w ręku. Jak cicho. Co to? Jakiś szmer? Nie. To przywidzenie. Nic nie słychać. Cały zamek śpi głęboko. Ja przysięgam sobie, że syn Tysielca będę na tronie jako syn Siamzeni. Dziś sługa gorszych, jutro pan Tysielcy lepszy ode mnie. Cóż to? Ja. Sama? W ciemnościach? Słyszałem jakieś jemy. Szedłam ratować. Przynieś mi światła. Niech światło zobaczy, jakie okropnie muszę być czerwona. Skończyłam. Dziwnie krew pachnie ode mnie. A ty coś trzymasz w dłoni. Tak. Daj. Nie! Stój! Nie zbliżaj się do mnie! Będę wołać ratunku od ludzi! Stój tam! Wyniosłem mi czatę, że kiedy wróciło do gniazda, że razem zgodnie z takiemu, co by się z koroną o tronu pomiał. Już wiadomo, że korona zaginęła. Mają osobę niepowołaną. To nic. Będę miała ludzi i miecze. Kirkor zostawił mi dużo złota. Zaatakujesz własnego męża? Jak to? Już dzień? Jak biała światłość! W dłoni! Skończ też ze starcem, co w celi mieszka. A wtedy tylko nas dwoje będzie wiedziało. Ciężarne, troje. I dziecko noszone w żywocie będzie wiedziało. Idź! A zresztą, czy będę tak szalona, by urodzić żywe? Nie wiem, ja nie chcę spać się położyć. Zbudzi się jutro do nowych czynów przy ubicie rycerza. Jak pomoże rany, jak wiesz? Byłem u Marcina, sama i na karmina. Ja na zamku wieży ucztowałem u sobie. Gdzie nasza pani? O, proszę, muszę się z wami pożegnać. Pani, przecież jeszcze wiosna, daleko do zimy. Podlotowałem ludzkie czyny, tak, że Bogu mściciela trzeba wziąć grom, pójść na ludzkie dzieła i winy. Ludzie nie chcemy opuszczać tego planu. Puszczajcie, biedną wgnaną. Kiedyś mama mnie zaśpiewa piosenkę Taszyna. Usiadź na gałązce płaczącego drzewa. Moja wina, że wygnana w północ lecę. Jeszcze ci w drodze, jak hajdę poświęcę. O, biada, biada! Różne żale. Tam szarfa żurawi, pada na łąki błyszczące. Do końca szarpy się chwyca i błękit poleca. Jeszcze do jednej bitwy dojść musi dla sprawiedliwości. Wtedy wrócę do swojej pięknej, dobrej żony. Panie. Stań. Wstań, jak ukazałeś oszukać, nie żyje. Jak to? Zawis na gałęzi, z swoją pustelnią. A czy wiadomo o kimś z władzy, który zabrał koronę Popiela? Nikt nie zna jego podła, jego wojsko to najemnicy. Kryje się, imienia swego nie zdradza. A jeśli się kryje jak zła gadzina, to jego zamiary są niecne. Nie dopuszczę, by ktoś taki nie dopuszczę, by ktoś taki zasiadł na tronie. Szykować się do boju! Pani, wojska kilkorowe zajmują się. Zaczęło się, bądź zdrowa, kierwa.
jeśli zwyciężę. Jak to nagrodzę? W całej ziemi łonie nie znajdę krusztu na zalanie gardła temu Niemcowi. Lecz jeśli przegra, wtedy się zabije. Nożem, zatrutym jadem brzmi, bo przecież nie spojrzy w oczy Kirkorowi. Czy przegrywamy? Pani, widziałem tylko na tym zbliżu. Ciecza naszych siekierów, mierza ku nam. To koniec. Idź, zajdź go od tyłu na plecy mu skoczy. Wynagrodzę cię. Pani, to mi parycersko. Idź. Zwycięstwo, Kirkorowi. Niech żyje wóz nasz, Kostry! Winna ci życie! Naczelników głowy niech kat puścina. Idź, wydaj rozkazy! Niech żyje wódz wasz, von Kostry! Powtarzam wyrazy jak głupia sroka. Rzucę się na szyję Niemca i węzłem pocałunków z duszy. Oby posłyszał ze zdobytego gniezna. Kazałeś wieszać? Wierzę się buntownicy już na gałęzie. A wy czego chcecie? Wyślejmy go z kogoś serca i skarby i wszystko co mamy. Podmogi twoje strumienie wypłynie, bo się zasłużył na wdzięcznych narodów. Staramy się też wypłynie nas ujemnie. Wasze skarby i tak należą do mnie. A czystego motłochu żaden nie walczył przeciw mnie. Tych dwóch, ale na mieście. Nawoływali przeciw tobie. Wsiądź. Panie, kamienne mi serce, ujrzyj się. O, prosić o litość. Dobrze. A więc wybić im zęby i wyłamać szczęki. To nie masz potrzeby wyłamać żelazny zanek? Jestem kobietą. Pani, hamuj wolniej. Nie zamierzam. Precz! Kostrynie. Pół królestwa. I pół chleba ci się ode mnie należy. Królowo. Idźmy. Chcę obejrzeć stolicę. Kwiaty! Niczego nie może zabraknąć! Przy samym tronie dostojnicy! Reszta dalej! Wszyscy muszą powitać nowego króla! Panie kanclerzu, mam wieści. Nowy król to kobieta. Kobieta? Królem kobieta? Niech będzie odważna jak Wanda. I równie dobra, ale szczęśliwsza. Król nadchodzi. Niech biją dzwony! Coś mam uczynić? Według tradycji król po objęciu tronu troszczy się o sprawy poddanych. Zaczyna królowanie od rozwiązywania spraw kryminalnych. Niech się tak stanie. Co ci? To ta jędza! Otruła mnie! Zwróćcie ją w stronę póki czas! On w malignie! Umiera! Ratujcie go! Jeśli go uzdrowi jaki lekarz, połowę kraju zapłacę! Już skonał. Pani, to wielka strata. Ale nie pozwól, by cierpienie zakłóciło tak uroczysty dzień. Przejdź do obowiązków. Przysięgam na Boga być sprawiedliwą. Bożny! Są to twardy. Ktoś jest? Ja, królewski lekarz. O co sprawa? O ja doktorze. Na kim? Na Kostrynię. O, pani można i łaskawa. Otrób skonał. Kogo posądzasz? Niech sąd szuka winnych. Zbrodniarz nieznany? Odłożyć sprawę na później. Zwyczaj wymaga wydania wyroku. A co mówi prawo o otruciu? Jeżeli to kto ze szlachty, to kata mieszna. Jeżeli zaś kto z... Dosyć! Truciciel winny jest śmierci. Ogłosić wyroku, drogi zamku. Nie będzie drugi oskarżyciel.
ktoś jest? Nazywam się Filon. Oto malinowy dzbanek, a oto nóż. Maliny były pod głową zabitej dziewczyny. Nóż był jej piersiach. Przychodzę po sprawiedliwość. Kanclerzu! Kanclerzu, ja gardzę szalonych ludzi oskarżeń! Pani, sąd powinien szukać sprawiedliwości. A co mówi prawo? Za śmierć kara śmiercią. Winna jest śmierci. Więc sądzisz, że zbrodniarz to kobieta? Sądzę. Jak sądzę. Ogłosić wyrok na trybunał. Niech wejdzie trzecia skarżyca. Na kogo? Na dzieci skargę zanoszę. Mówią, że królowa piękna jak anioł. Niechaj ona sądzi. Miałam dwie córki, stara, biedna wdowa, żywiłam obie. Jak to często człowiek błądzi na ziemi, czekając po ciebie. Młodsza uciekła spod matczynej strzepy, a druga, o Boże, królowo moja, sądź, że ty sama. Druga poszła za wielkiego grafa. Mieszkałam z córką w zamku, aż po niejednej nocy, te córki dziecko zaparło przed ludźmi i wygnało. Precz! Była noc straszna, i deszcz, i pioruny. Córka kazała, by będziesz mieć starą matkę na deszcze i wichry, jeszcze głodną. Niech jej pan twórca przebaczy. Głodno budzenić do lasu. Wiatr mnie poniósł zamach marzy. Pioro wypali oczu. Królu mój litości. Pani, ty milczysz? Takie nieprawości czczą okropnie nasze mądre prawa. Przecież nie śmiercią. Lechitów, ustawa śmiercią każe na niewdzięczne dzieci. Co? Śmierć na córkę? Panie, bądź mi zdrowy. To za nie skargę odstąpić nie może. Wyznaj imię córki. Nie? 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 Wziąć na tortur łoże. I wszystkie stawy jej w żelazne kleszcze. Cóż, wyznaj stara. Nie, panie. Raz jeszcze pytam się ciebie o imię swojej córy. Ona niewinna. Wziąć ją na tortury. Królowo moja, o Boże, zlituj się. Więc ja się podziel na tych żelazach i skonam, a w niebie Bóg wam opuści. Smaga teraz ciała. Kat zrobił sercu torturę. Rozciąga! Wody! Wyrznięta z żelaznego drąga. Już. A powiedziała co w bólach? Umarła. Umarła, mówisz? Nic nie wydała. Ani słowa. Od rana siedzę na sądach, a żaden z nędzarzy nie pracuje tak długo i znojnie. Już noc, panowie. Nie, to czarna chmura wisi nad zamkiem. Poradź się spokojnie, twojego sumienia. Czego warta córa, dla której matka taką śmiercią kona? Wy ją osądźcie! Pani, to twoje prawo i twój obowiązek. Osądź ją, osądź! Osądź! Radź się sumienia i sądź! Walerina, dlaczego to zrobiłaś? Walerinko, dlaczego się syczkę zabiłaś? Biada ci, Walerinko, biada ci. Złożony los mi wskaże. Wszystko, co miałem w Baladynie, oddałem. Pomotała mnie ze swoimi czarami. Nie wiesz, co prawo od Baladyna. Ja bym być mogła matką twoją Baladyną. Baladyną, nie jest już mi na śmiechu, ale była na jedna. Winna! Winna jest śmierci! Król kobieta piorunem boskim zastrzelony. Zamiast koronacyjne bić po grzebu dzwony. Wina musi się jakoś postać dzieje. Jak to zawsze. Dobra, mój ją zobaczył. Czarnica teraz. Opuściłem na szkole. To znak czy dobry znak?